Rêz silav Xweda wê xweştivî ev em û hînê wan eka dişwand pila 12 zanistî gehiştine yek wana evroke dêl ser kertê yekê bîş beşê şeşê birgeyê zêde. Li vêrê qutabî xweşivî eger em bîne ser pêkhateyên birgeyê zêde heker tîşkûyê wî li ser tewerê x'ê bîtin. Li vêrê rêse wî dibîte X jê biçin H hemî tuandu li ser A tuandu jê birinî Y jê birinî K hemî tuandu li ser B tuandu yeksan e pêk. Her du serên rastî ku dibine H bi komkirinî A û H jê birinî A bi K. Her wisa her du serên awal an ku dibijinê serên xeyalî dibine H bi K komkirinî B û her wisa H bi K jê birinî B. Her wisa her du tîşkûyî tû dibine H komkirinî C bi K û ya dijî dibîte H jê birinî C bi K. Meyê teyên li vêrê her du hêlên derkenarî li ser tewerê X'ê dibîte Y yeksane bi K salib mûceb B li ser A X jê birinî H. Her wisa eger tişku li ser tewerê Y'ê bîtin, rêsa me anku hawkêşeya birgeyê zêde dibîte Y jê biçin K hemî tuandu li ser A tuandu jê birinî X jê birinî H hemî tuandu li ser B tuandu yeksane bê. Kewate li vêrê A û B cihê dixwe naguhorin X û Y cihê dixwe diguhorin. Her wisa her du serên rastî dibine H bi K komkirinî A û H bi K jê birinî A. Her du serên awal bine H komkirinî B bi K, her wisa H jê birinî B bi K, her wisa her du tîşku li ser tewerê Y dibine H bi K komkirinî C û H K jê birinî C. Her wisa me li vêrê hey me got her du hêlên derkenarî li ser tewerê Y dibine K yeksane bi salib mûceb A li ser B X jê birinî H. Li vêrê qutabî xweştivî eger em bîne ser birgeyên zêde eger çeqê wî xala bineret 0 0 bît. Vêrê eger em bên sehkeyne wêneyê ronkirina wa ev e wêneyê ronkirina birgeyekî zêde li ser tewerê ekseyeke tîşku li ser tewerê eksê bîtin her wisa ev e eger tîşku li ser tewerê way bîtin. Vêrê eger em bên sehkeyne hawkêşeyê wan her duka digel pêkhateyên wa bo hewe bideyne diyar kirin. Li vêrê li ser tewerê x'ê hawkêşeya wî dibîte çi? Dibîte x tuandu li ser a tuandu jê birinî y tuandu li ser b tuandu û eva henê yeksan e bi êkê. Her wisa li ser tewerê yê hawkêşeya wî dibîte çi? Dibîte y tuandu li ser a tuandu jê biçin x tuandu li ser b tuandu و yeksan e bi êkê. Li vêrê eger em bên sehkênê hîşkil destpêkê eger x tuandu li destpêkê wîtin ya li ser tewerê x'ê û her wisa eger y tuandu li destpêkê bît hawkêşeya me ya birgeyê zêde ya li ser tewerê y'ê. Vêrê eger em bên sehkênê dibêjine van herdukan her du serên rastî li vêrê ev e A bi sifre û eva henê jî dî bide salib A bi sifir. Ev e her du serên rastî dibêjine van. Her wisa dibêjine van her du ka li vêrê her du serên xeyalî. Li vêrê me hebîtin sifir B û sifir salib B dibêjine vana serên xeyalî. Her wisa me got tîşku jî dikevte ser tewerê eksê tîşku jî yê li vêrê me yê hey li vêrê C bi sifir e. Her wisa li vêrê jî salib C bi sifir e. Her wisa eger em bên xalekê li ser birgey wergirîn em dêşên bixwe bi rêsa Fîsagorsî dîsanê dêşên bihayê C îne derê li vêrê jî C dibîte çi eger ez bi qelemê şîn çêkim li vêrê dibîte C tuandu yeksan e bi A tuandu dêbîte komkirinî B tuandu. Her wisa birgeyê zêde eger li ser tewerê way bît û çeqê wî xala bine red bîtin li vêrê me got dibêjine vana her du ser anku serên rastî ne ev e dibîte sifir bi A û ya dijî dibîte sifir bi salib A. Her wisa ev e jî dibine her du serên awal anku em dibêjine her du serên xeyalî dibine. Eve dibîte salib b ib sifir û eva hene jî dibîte b ib sifir. Her du tîşko jî kê li vêrê eva henê dibîte sifir ib sî û eva henê jî dibîte sifir ib salib sî. Eve jî her du tîşko eve pêkhateyê van birgeyên zêde bûn. Li vêrê dirêjiya tewerê rastî me ya hey. Ewa hed bîte du ey. Dirêjiya tewerê rastî. Hewsa dirêjiya tewerê xeyalî an ku awal dirêjiya tewerê awal eva henê jî idbîte çi? Idbîte du bî. Herwisa dûrî id navbera her du tîşkoyan de eva henê jî idbîte dusî. Her wisa li vêrê eger em bên her du hêlên derkenarî li ser tewerê X'ê û li ser tewerê Y'ê wergirin. Her du hêlên derkenarî dibine Y yeksane salib muceb B li ser A X eve heke li ser tewerê X'ê bîtin me behsî van her du hêlên derkenarî ye. Eva henê eger ya muceb e û eva dijî ya salib eva henê ev hêla derkenarî ye. Her wisa li ser tewerê Y'ê bîte Y yeksane salib muceb A li ser B X eva henê jî eva muceb me got ewa berev serî çîtin û eva salib jî eva berev xarê têt. Li vê re qutabî xweş divê eger em bên hindek nimûna li ser birgeyên zêde bo hewe şîkar kîn. Li vê rê nimûna yekê ya da me yê gotiye eger me hebî tek stwan do jê biçin y tuwan du yeksan bîte bi çar bo me pêkhatêt evî birgeyê zêde bîne derê. Li vê rê em bên keyne ser şêwê pîvaneyê li destpêkê her du layê taw kêşa xwe dabeşî çarê bikeyn yan jî em bêjin lêkdanê êk li ser çarê bikeyn dê bîte x tuwan du li ser çarê jêbirinî y tuwan du li ser çarê y yeksan e bi çend derket dibîte êk. Li vêrê kîş dê bîte ey tuwan du kîş dê bîte bî tuwan du çunkî her du çar in. Me gotî kîş ki li destpêkê x tuwan du e kewate li ser tewerê X'ê ye û dê ey tuwan du bîte yeksane bi çend? Dê bîte çar. Anku ey yeksane bi du. Her du ser bo me çi derketin? Du bi sifir û salib du bi sifir dibêjine vana her du serên rastî. Her wisa em bêjîn serên rastî. Em bên bî tuwan du çi tişt e? Bî tuwan du jî yeksan e bi çar kewate bî dê yeksan bî tu bi çendê yeksan e bi du. Her wisa li vêrê eker em bên her du serên awal bi xwe binivîsîn dê bîte sifir bi du digel sifir bi salib du dibêjine vê serên xeyalî anku yên awal. Her wisa eger em bên her du tîşkoyê xwe bîne derê, me gotî li vêrê sî tuwan du yeksan e bi çi? Dibîte ey tuwan du komkirinî bî tuwan du. Li vêrê di birgê ne timam de ev e jêbirin bû, di birgê zêde de dibîte komkirin. Li vêrê eger ez bêm dibîte sî tuwan du yeksan e. Ey tuwan du komkirinî bî tuwan du anku çar komkirinî çar. Li vêrê dibîte çar komkirinî çar. Anku bo min çend derket? Heşt derket. Dibêjin sî tuwan du yeksan e heştê. Rengê du ca bo her du la wergirîn. Dê sî bîte yeksan e rengê heştê anku du rengê Duwê dê bo min derkevî çunkî eva hinê çar ji bin rengê derdikevîtin bîte du kewate eve bo min sê jî derket her du tîşko jî bo me çi derketin carekê me got li ser tewerê eksê dî bîte du rengî du eb sifir û carekê jî salib du rengî du eb sifir dibêjine vana jî her du Tîşko. Ev e her du tîşko bo me derketin. Ser tewerê eksê eger ez bim her du hêlên derkenarî ji bîn me derê. Her du hêlên derkenarî dibine y yeksan e bi salib û muceb b li ser a. X e. Kewate her du hêlên derkenarî dê bi newayê yeksan e. Salib muceb B du e û A jî du e dibîte du li ser du X. Anko eger em bên binivîsin dibîte Y yeksan e salib muceb X eve dibine her du hêlên derkenarî. Pijnevana her du hêlên derkenarî. Anku her du derkenarê birgê zêde. Li vêrê dîv de em bên me hey dirêjiya tewerê rastî û dirêjiya tewerê awal anku ê xeyalî û dûrî di navbera her du tişkan de ewan jî bîn nederê. Li vêrê ez bişînî timam bikem. Bêjîn dirêjiya tewerê rastî yeksan e bi du ey. Anku li vêrê du ey yeksan e bi du lêkdanî du. Eva henê dêbîte çend? Dêbîte çar eve dirêjiya tewerê rastî bû. Her wisa dirêjiya tewerê awal anku yê xeyalî dirêjiya tewerê Awal, Eva henê jî dibîte du bî, anku du biya me yeksan e bi du lêkdanî, du eva henê jî dibîte çar. Her wisa dûrî di navbera her du tîşkoyan de me hey. Li vêrê dûrî di navbera her du tîşkoyan de. Ev hanê jî dibîte du sî û du siya me jî dibîte du lêkdanî du regê duwê anku dibîte yeksane çar regê du û eve dibine pêkhateyên evî birgê zêde. Nimûna duwê qutabê xweştivî eger em bên pêkhatêt evê birgeya zêde bîne der. Li vêre eger em bên sehkeynê Kîşk li destpêkê X ya li destpêkê kewate ya li ser tewerê X'ê. Li vêrê em bên hawkêşeya birgeyê zêde binivîsîn li ser tewerê X'ê. Dibîte X jê biçin H hemî tuwandu li ser A tuwandu jê birinî Y jê birin K hemî tuwandu li ser B tuwandu û eva henê yeksan e bi X'ê. Li vêrê salib H yeksan e bi salib X'ê. Em bijîn salib H yeksan e bi salib P'kî anku H yeksan e bi çi? Bi muceb P'kî. Û salib K yeksan e bi muceb duwê anku K dê yeksan bî bi salib du. El vêrê eva henê dê bo min çi derkevîtin? Çiqê birgey dê bîte êk bi salib du eve H bi K bo min derketin. Her wisa Elvêr ey tuan du yeksan e bi çarê. Anku eya min ji dê yeksan bî bi du û bî tuan du jî yeksan e bi çendê? Yeksan e bi êkê. Anku dê bî yeksan e bi çend derkevîtin êk elvêrê dê bo me derkevît. Elvêrê qanûna me dibêjte me sî tuan du yeksan e bi ey tuan du komkirinî Bî tuwandu da siyê jî bi xwe bîne derê. Dê bîte sî tuwandu yeksan e. Ey tuwandu me got çar e. Kom kirin bî tuwandu ew jî êke kewate ev ahenê bo min pênc derket. Anku eger siragê du cayê vê bo her du lewergirim dê bo min sî yeksan e bi regê pênc derkevît. Me got Hawkêşeya me ya birgeyê zêde ya li ser tewerê eksê. Eger em bên pêkhatê tu bîne derê li ser tewerê eksê dê bo me çi derkevin. Li vêrê me her du serêt rastî divên û her du serêt awal û dûrî di navbera her du tîşkoyan de me divêt. Li vêrê her du serên rastî eger ez bîn me derê çi ne? H komkirin û jêbirinî A bi K ye. Kewate ev ahenê dî bîte yeksan e biçê. Ê me çend elvêrê? Êke. Ê komkirin û jêbirinî ey. Ey bo me çend derket bû? Ey jî duwa derketî. Kom û jêbirinî du. Ib key jî me got çend e salib duwe. Kewate li vêrê eger ez bêm evê bi kom kem carekê û carekê jêk bem dê bo min du derkevin. Êk ji wan e. Dê bîte êk komkirinî du, dê bîte sê bi salib du. Her wisa carekê dê bîte êk jêbirinî du anko dê bîte salib êk bi salib du. Ev e her du serên rastî bo min derketin. Ev e her du. Serên rastî. Eger ez dêm her du tîşkoyan jî bi xwe bînme derê, li vêrê her du tîşko dibine H kom û jê birinî C eb K. Kewate ev ahenê jî dî bite yeksan e. Ê komkirin û jê birin, li vêrê jî bila bite komkirin jê birin. C, C çend e? Regê 5 ya derketî. Ev ahenê ji dê bîte ê kom jê birin regê 5 K salib 2 e. Li vêrê eger em bên em şên ev ev ahenê jî bi xwe bikeyne du carekî êk komkirinî regê 5 salib 2 û carekî jî em şên bijin êk jê birinî regê 5 salib 2 bêjnevana her du tîşko. Her wisa dîva de eger em bên her du serên awal anku serên xeyalî bi xwe bîn nederê ew dibine çi? Dibine H bi K komkirin yan jêbirinî B eva henê ew ji dê eksamî te bi çi? Carekê me got H çend e? Êk û K jî salib du dîsa salib û muceb B. B çend derket bû? B jî bo me li vêrê êk derket bû. Eva hanê jî B êk derket dê dayîne cihê wê. Paşînkî eger em bên jêk vekeyn bêjin yeksan e bi çi? Carekê êk ib çend salib du û salib êk dê bîte salib sê. Her wisa carekê salib du komkirinî êk dê bîte salib êk. Dibêjine vana her du serên awal. Awal ev jî bo me derket. Dîv da eger ez bêm her du hêlên derkenarî û her wisa dirêjiya tewerê rastî û dirêjiya tewerê awal û dûrî di navbera her du tîşkan de bo ep rengê şînî li vêrê çêkin. Li vêrê me êtên her du hêlên derkenarî Li ser tewer X'ê ye. Li ser tewer X'ê Y yeksan e. K salib û muceb B li ser A X jê birinî çi tişt e? X jê birinî H e. Kewan te li vêrê dîbîte Y yeksan e. Bihayê K çend derket bû? Me gotî bihayê K salib du e. Û salib muceb B li ser A û X jê birinî H kewate X jê birinî H a me çend e? Jê birinî êk e. Li vêrê salib muceb B li ser A me got B çend e? B êk e û A jî du e kewate dibîte êk li ser du li vêrê. Eva hene dibîte êk li ser du. Dibêjine vana her du hêlên derkenarî. Me ya hey dirêjiya tewerê rastî eva hene bi dimayê ka dibîte dirêjiya tewerê rastî Eva henê du ey eve yeksan e bi du ey. Kewate du lêkdanî. Eya me çend e? Me gotî li vêrê ey du e dibîte lêkdanî du kewate dibîte çar. Du lêkdanî du eva henê dibîte çar. Her wisa dirêjiya tewerê awal eva henê jî dibîte yeksan e bi çi? Dibîte du bî. Anku du bî dê bîte yeksan e bi du. Bî bihayê bî çend derket bû? Êk bû ev e jî dê her mînte li vêrê. Du. Û dûrî di navbera her du tîşkan de ew jî dibîte du sî. Di navbera her du tîşkoyan de ev henê dibîte du sî. Anku li vêrê du sîya me Yeksan e. Bi du lêkdan sî regê pênc derket bû, hema dimîn te li wêrê du regê pênc. Li vîrê kir pisyarê pêkhate dane me û gote me hawkêşeya birgeyê zêde bo me bîne derê. Li vîrê wekî vê nimûnê her du serê dayne me salib muceb êk bi sifir, her wisa her du derkenarê dayne me anku her du hêlên derkenarî wa yeksan e bi salib muceb sê, Eksa da me. Li vêrê eger ez bêm her du ser anku eyê dayne min. Li vêrê. Salib û mûceb ey ib sifra da min. Kewate ey li vêrê eksane bi çendê? Ib êkê û eger ez vê tuwandû kem dibîte ey tuwandû yeksane bi çi? Her dê mûceb pêk derkevît û me gotî ser li ser kîj tewerî ne li ser tewerê eksê kewate hawkêşiya min ya birgeyê zêde ya li ser tewerê eksê. Li vêrê her du hêlên derkenarî çi dayne me? Y yeksane bi salib mûceb sê. Sê dabeşî çend ye? Dabeşî êkê ye. Ji ber hindê me gotiye li ser tewerê x ê anku ev ê dê bîte b li ser a x e. Kewate jêrê vê çend e? Êk e. A me got êk e, eva hene êk e û b jî çend e? B jî dê bîte sê anku li vêrê b yeksan e bi sê. Eger em du ca keyn dê bîte b tu an du yeksan e bi nehê. Hawkêşeya birgeyê zêde dibite x tuwan du li ser a tuwan du. Jêbirinî y tuwan du li ser b tuwan du yeksan e pêk anku x tuwan du li ser a tuwan du a tuwan du a me çend e? Êk e. Eger em bên li vêrê di êk derkevît û jêbirinî dîv da y tuwan du Li ser bî tuwand û ew jî nehe û yeksan ev dîmahîkê ê pêkê ev ê dîbite hawkêşeya evî birgê zêde. Pisyara dîv da eger dîsanê pêkhate da bin û hawkêşeya birgeyê zêde ji me bivêtin em bên hawkêşê bîne derê. Li vîrî çeqê birgey xala bineret ya da me û her wisa ser anku Sifr bi ey ya daya me. Her wisa tîşko jî ki daya me çend e? Sifr bi çar e anku sifr bi sî. Li vêrê me got ey dî bite yeksan e bi du. Ey yeksan e bi duyê anku ey tuwan du dê yeksan bîte bi çendê? Bi çarê. Û li vêrê jî dê sî yeksan bîtin bi çar. Anku dê sî tuwan du yeksan bîtin ib şazdê. Elvêrê me ey tuwan du sî tuwan du yê teyn elvêrê bi tenê itmîn te elvêrê em bi xwe bî tuwan duyê bîn nederê ew jî dê bîte yeksan e biçe sî tuwan du jê birinî ey tuwan du. Kewate bî tuwan du yeksan e bi sî tuwan du çend e? 16 ye. Jê biçin ey tuwan du ew jî dê bîte çar. Kewate bî tuwan du Yeksane bi çend derket? 12 bo min derket û hawkêşeya min ya birgeya zêde yê li ser tewerê wayê çinkî tîşko yê li ser tewerê wayê ji ber hinde eger ez ê min li vêrê hawkêşeyê binivîsim dibijim y tuwan du li ser a tuwan du jêbirinî x tuwan du li ser b tuwan du yeksane bi êkê li vêrê dîbite y tuwan du li ser a tuwan du anku li ser çarê Jê birinî X tuwandu li ser bî tuwandu 12 derket bû bî tuwandu we yeksan e pêk û ev ê dibîte hawkêşeya evî birgeyê zêde. Wan evrûke bi dîmayê kat heta waneyeka dî xwe dê diyel hewe bît.